ke di to pini aprangsi dak media thengno ke bang nang ko pu thak ke lalo je hamren pen Guwahati labangso kachel bus kachelengle ajir ke dingklui mate chikluyon photrok bak dolo labangso bus kachelengle lasi je nilitum kar hamren head branch pen nilitum KSA hamren head branch pen labangso kipu nangkok kejong nangkok mate kachuni ri nangkok apu thak ke lalo je Guwahati dak hamren pen sitame Guwahati long kachari dam amumar tum do lasi labangso alang litum kisung kachetong labang ke ningduk lapuson sin litum thek dun long lo ala the alang litum de dak pen kache dam nangji sitame alang litum akisung do lo pho lo chetong lo sonsi hamren pen bothalang so an gari hungunang po lason si Guwahati ke pale mate komane tumbang ke komane gari averek rak pen gari ciri za pon si Guwahati an ke dam lapuson si chitong pon do lo lasi niletum kachuning ri lalo je transporta alangli pipot si labangso hamren dak district headquarter woi phit stame labangso asai bang alangli chiklem kledet mate alangli konasi kedam juila lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan stame ki pudangkok alam thela lo non rat charia song sitame alangli tum ahin mai meeting ke dam alangli tum labang ke arni wang da chimit me sonsi nil tum thekong long lasi hala hai long ke la an poisa tangka sitame ki padam un sitame la council agari hamren pen Guwahati council agari henoda ka bangke alangli tum labangso kaselam sitame tangelo puta abas bang kaselam tangelo puta ni tum berta long lo sitame labangso agari kaulai det jia phana bang alang litum bang claim pon pe lasi alang litum phan sitame juning ri lo je hamren arat mate nilitum dak border pen chenglok mate nilitum pu lok acharli lapen business ke claim lapen kis dak hamren arat kiso kiun e Guwahati ka chipon lapuson sitame akisung je tongnang pik lo potsi Karbi Anglong Autonomous Council tum phan chuning ri lo mate litum hamren arat akar I mate akimang ke lalo prabjin pen labangso difu tu hamren tu Guwahati labangso ka cheleng abasa bangke prabjin pen nang pi pon nang ji